Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин байшангай ханада 22 жэлэй туршада энэ дээдэ һургуули хүтэлжэ ябаһан эрдэмтэндэ зорюулагдажа, дурасхаалай самбар үлгэгдэбэ. Нэрыень мүнхэрүүлсэхэеэ түрэл гаралынь, суг хүдэлһэн нүхэдынь, мүнөө үедэ хүдэлжэ байһан багшанар болон оюутад олоор суглараа. Абань тиимэ, тэрэ үедэ тэрэ эрдэмтэйшье, тэрэ хубисхалай һүүлээр тэрэ бүхы элдэбын ажал хэдэг байхада, һүүлдэнь тэрэнь Забайкалиин можо тиишээ эльгээгдэжэ, бүхы энэ һургуулияа энэ Сергей Ивановичнай хадаа Борзинский район гээд байха, тэрэ Шэтын, тиихэ үедэ Шэтын можо байгаа ха юм даа. Тиигээд тэндэ һургуули дүүргэжэ, һүүлдэнь лэ энэ комсомолой юумээр лэ. Тэрэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда хабаадалсаһан, удаань комсомолой ажалда эдэбхитэйгээр хабаадалсажа эхилһэн. Ректорой тушаалда ябаха үедөө Сергей Никифоров һуралсалай байшангуудые барижа, «Сибирский сувенир» ансамбль, номой музей байгуулжа, соёлой дээдэ һургуулиин хубида горитойхон нүлөө оруулһан. Конечно, Сергей Иванович — это легендарная личность. Он не только выпускник Бурятского государственного института, в то время БГПИ который, да, он написал четыре книги, посвящённых истории нашего института. Это такое замечательное событие. Тэрэ бүхы эршэ хүсэеэ дээдэ һургуулиин хүгжэлтэдэ зорюулаа. Гэбэшье гэр бүлэдөө наһанайнгаа нүхэртэй хамта хоёр басагадые хүмүүжүүлһэн, мүнөө басагадынь үри хүүгэдтэйнүүд, түбхинэнхэй. Сказать, что папа, он всегда думал о вузе как о своём детище. И даже уйдя на заслуженный отдых, он, вот Елена Юрьевна сказала, что он всегда интересовался, как проходят вступительные экзамены, как отработала приёмная комиссия, как дела в институте, какие события. Сергей Иванович тус эмхиин хоёрдохи ректор байһан. Тэрэнэй хүдэлхэ үедэ дээдэ һургуули 14 мянган мэргэжэлтэдые бэлдэжэ гаргаа. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Уласаархиднай сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа байһан нютагайнгаа хүбүүдтэ анхаралаа орхёогүй, тэдэнээ дэмжэһээр зандаа. Хотодошье, уласаймнай аймагуудааршье тоосууд, янзын бэлэгүүд, нэгэдэлнүүд олохон юумэ өөрын гараар оёжо, бүтээжэ, горитой хубитаяа оруулна. Хори нютагай һайн дураараа туһалагшадай илалта гэһэн нэгэдэл 2022 онһоо энэ шухала ажалаа ябуулһаар лэ. Частично мобилизациин болоходонь олон хүбүүдыемнай татаагүйбди. Тиихэдэ юумэн хуу бэлэн бэшэ, үхибүүднай ябаха болоходоо энэ тэрэ юумээр хуу ядалдаһан. Обмундировани юумэн хуу үгы байгаа ха юм даа. Тиихэдэнь лэ эгээл түрүүшээр тэрэл пятиточнигуудые тэрэ нэгэ оёжо эхилһэн байгаабди. Тэндэһээ эхи табижа. Тиихэдэ масксеть юумэ болоо хэрэгтэйшье байгаагүй, эгээл түрүүн лэ үмдэхэ хубсаһан, хубсаһа хунар хэрэгтэй байгаа ха юм даа. Тиихэдэнь тэрэ тактическа носилканууд хэрэгтэй байгаа, плащ-палаткануудые оёдог байгаабди, пятиточнигуудые, наколеннигуудые, энэ повязкануудые, тэрэ юунүүдые. Тэрэ мэтэ юумэдые оёжо эхилһэн байгаабди. Тэдэнэй гараар тон хэрэгтэй зүйл болохо далдалан халхалха хэрэгсэлнүүд мүнөөшье бүтээгдэһээр. Энээниие тэдэ жэлэй дүрбэн сагта үнгэ зүһөөрнь тааруулжа, хэдэн мянгаар урлана. 2025 ондо 750 маскировочный сеть эльгээһэн байнабди. Тиигээд общедоо сэхынь хэлээ һаа, ехэ тоолоошогүйбди тэрэ. Нэгэ антидроновое покрывало для техники, 16 на 13 на 14 гэжэ тэрэ, юун, ехэ томо техникэдэ гэжэ одеяло оёоһомди. Бүхы аймагай һайн дураараа туһалагшадай бэлдэһэн туһаламжа долоо хоногто хоёр-гурба дахин Улаан-Үдэ хото руу эльгээгдэжэл байдаг. Удаань тэндэһээ саашань дамжуулагдадаг. Бүхы энэ районой, аймагаймнай 100 хуурайн волонтёрнуудые тэмдэглэхээр байна. Аргагүй бэрхээр хүдэлдэг волонтёрнууд байха. Георгиевкын һууринай, Хасууртайн. Эдэ манда хуу иигээд лэ эльгээжэл байдаг. Тиихэдээ ехээр сугларшахадаа юун, энэ комната соо багтахаар бэшэ гэхээр, ехэ олон сетьнүүд сугларшоод, манай нэгэ зам, нэгэ автобус юумэндэ багтахаар бэшэ болошонхой байжа байдаг. Байха саг байдаг. Һайн дураараа туһалагшадай нэгэдэлнүүдэй хэжэ байһан ажал ехэ. Энэнь Эсэгэ ороноо хамгаалжа байһан сэрэгшэдтэ сэгнэшэгүй туһа боложо үгэнэ. Александр Цыренов, Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.